Už sme všetci. Serus! Dobrý. Ivana Podkývánok s Komárom. Komárna. Majči tankuje. V maďarskom diaľnici. Máme zatiaľ okolo 160 km, ale za chvíľu budeme v maďarskú diaľnici. No teda, neviem ako to je ďalej v maďarskej diaľnici, ale uvidíme Budapešť. Takže Majči tankuje. A idem si brať teplnú vložku. Majovi tomu zima, ja sa topím. Maďarské M7. Trošku vietor fúka, ale tu ani tak nie, ale teraz natankoval 10 litrov benzínu za celú dobu, hej, som spalil 10 litrov, 270 km, 3,5 to žere, ale za 10 litrov stovky, ale stovky som zaplatil 23 eur na diaľnici. Maďarsky. Zadky máme rozbité. Však Majči býva ešte na Králíkov. Ale dobro, došli Hrvatska, prvá cesta Rina, ENCčko funguje. Goričan, hej. A do cieľa. Máme dneska najazdených, koľko som vravel? 400, to čo? 156 do cieľa, hej. Ha. Takže 580 km za nami, Majko 600, 600. Rekord životný. Stalo to za to. Koľko sme išli? 8 hodín, ty koľko čisté jazdy? Á, dobre. Riti máme ako dopotený, ale spokojný. Takže dneska prvé varené jedlo a zdravie 600 km. 8 hodín a 600 km za nami. Prvé normálne jedlo. Konečne. Teraz pokračujeme do Zadaru. Tak dobrú zbog. Tu. Hotel tu. No, nech si oddychnite si beštie. Zajtra ideme na to. Náš hotelík. Tu meranie kola zajtra. A ešte jedno. Na zdravie. Ešte motorkárska izba. Smrádek, nie? Ale nie, celkom v pohode. A to všetko, čo sme... Všetko, čo dneska naše tela vypotili. Raňajky číslo 1. Hej, ránko prvé. Domče, motorečky tu. Takže prosím pekne, sme pri mori. Mesto Seň, ale sme sa napojili na magistrálu napájane. Paráda. Nepremokol, lebo začalo pršať, tak sme sa zlakli a nepremokol, a potom prestalo hneď. Ešte sme vyskúšali rýchlo obliekanie. Tak, zbali nepremokli, trošku možno si droníkom. A sa vietor fúka do knihy. To je taký hrad. Voláky. Kada odrasteš na ovoj cesti, naučiš voljeti svoj život na njoj. Prvoj se lopti daš lako smesti, na kojoj piše jedinoj ljubavi mojoj. Oči sretne vide samo tvoje boje i bude onaj osjećaj u meni, da zauvijek te volim. Moja želja to je, ja pjevam glasno, a ti samo kreni. Igraj moja Hrvatska, kad te vidim, ja srce mi gori, srce mi gori. Ono vatreno, uvijek plamtilo, neka se bori, za tebe bori.
veselja to je. Ja pjevam glasno, a ti samo kreni. Tu sme 40 km od do Prosa. Ale nevadí. Už sme tu z výletu, zmokli sme, ale už sme tu. Zadrbané, celé zadrbané. Nevadí, asi bude vidno, že sme niekde boli. Takže áno, naozaj sme pri mori. Včerajšej jazde sme v daždi, sme špinaví. Ešte asi 150 km do Makarskej. Prestávočka troška. Ešte 3 hodinky zhruba. Dneska relax v noci na Makarskej. Da barem pričati zna, ona golubica izvuče dola, šapnula bi voli ga, on se digao iz praha i bola. I sada stoji tu, prkosi vremenu, kao rijedak biseljaka čuva, toliko ljubavi na usne zove mi, riječi pa mu zapjevam. To je Vukovar, moj Vukovar, rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad pruži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, tu na vodi ga do mirne luke, noću miluje uz tihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroja. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, ljubav moja. Još i danas pamti dan, tu priču samo za sebe krije, previše je ponosan, glavu pognuo baš nikad nije. I sada stoji tu, prkosi vremenu, kao rijedak biseljaka čuva, toliko ljubavi na usne zove mi, riječi pa mu zapjevam. To je Vukovar, moj Vukovar, rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad pruži
grad heroja Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, ljubav moja. To je Vukovar, moj Vukovar, rođen tu na ovom ušću Vuke, njom se umiva kad pruži ruke. To je Vukovar, moj Vukovar, tu na vodi ga do mirne luke, noću miluje uz tihe zvuke. Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, grad heroja Vukovar, moj Vukovar, Vukovar, ljubav moja. Brutálny hotel, som si lepšie ešte asi ani nevidel. Kúpeľňa 1, sprchový kút. Toto. Spálňa 1, 2. Kúpeľňa 2. Vaňa. Ha, ha.